fantasma. Zašto se danas sunce veseli? Našem vrtiću sretan rođendan želi. Jupi, jupi, tako, tako, u kolo nek stupi svako. Rođendan je baš je lako. Danas se naša deca veseli. Bravo, pa potrči, pa poleti. Leti pere splete, bere i bojite. Igračke naše, dragi naše, drage naše, svi u kolo tako. Zapevajmo svi u glas, rođendan je danas naš. Nek nam živi s nama, raste, nek nam traje, nek nam daje krilo laste. Nek nas čuva, nek nas pazi, uz njega smo bolji na sigurnoj stazi. Hej, vrtiću dragi, budi večno moj.